récupération politique en faveur des populations de nos îles, longtemps et toujours ignorées. À Ndzuani, jeudi dernier, le potentat Assoumani Azali a encore humilié nos compatriotes. Nous passerons volontiers sur l'affront infligé à monsieur Anissi Chamsidine, bénéficiaire de nominations électorales, devenu un griot courtisan dont la chanson du jour à l'honneur du putschiste fut primée de quelques billets de banque par le méprisable Bellou et son cynique chef. Le poste de gouverneur n'aura jamais été mis à terre. Même les pompes ordonnées l'autre jour à l'aéroport de Ouani devaient avoir un semblant de virilité, ne serait-ce que pour la santé physique. Cette fois-ci, monsieur Anissi Chamsidine a été réduit à un chansonnier sur qui on vient amadouer la performance courtisane par quelques offrandes. C'est une honte sans commune mesure. Mes chers compatriotes, Assoumani Azali, dans ses déboires et sa fatuité, n'a pas manqué de faire des mensonges et des aveux. Une fatuité et des mensonges ont trahi sa méconnaissance sur les accords cadres signés à Fomboni en 2001. Bien qu'il fût en effet parmi les acteurs après son coup d'État de 1999. À sa mémoire, il n'a jamais été mention d'une durée de mandat d'un exécutif quelconque, mais de la nécessité de mettre en œuvre l'autonomie des îles, le partage des pouvoirs du nouvel ensemble comorien, dont la pratique de la présidence de ce même Assoumani Azali, dès 2002, fut une grande trahison contre l'autonomie des îles. C'est d'ailleurs un scandale aujourd'hui quand on voit l'effacement de l'autonomie des îles par les gouverneurs nommés à travers les mascarades électorales. À Ndzuani, Assoumani a aussi fait un aveu. Son sommeil est particulièrement perturbé. Écoutez la confession, morceau choisi. Si je suis à Ngazidja et qu'on me bouscule un peu, il me faut courir vers Anjouan pour être tranquille avant d'y retourner. Chaque fois qu'on me vilipendera à Ngazidja, je reviendrai à Ndzuani pour dormir, me sentir calme avant d'y retourner. L'animal politique garde les séquelles du gungu de Mbeni. Il faut dorénavant l'assommer d'une manière plus conséquente, sauf s'il se retire rapidement du pouvoir qu'il détient avec violence. Or, il n'y a pas de légitimité à la violence. Cette illégitimité a encore été noircie par une kyrielle de mascarades électorales dont la plus crasse reste celle du 24 mars 2019. Ndzuani n'a pas à être le paillasson où Assoumani Azali viendrait essuyer le sang des assassinés de la Médina, de Kandani et de Gazon. Ndzuani n'a pas à être le paillasson où Assoumani Azali viendrait marcher pour se congratuler de l'étouffement. En vérité, on n'est pas des paillassons. Sinon, de la limitation des libertés de réunion et d'expression des adversaires politiques. Oui, Anjouan ne peut pas être le paillasson d'Assoumani où il viendrait danser la mise à mort du choix électoral. Anjouan ne peut pas être le paillasson où Assoumani viendrait essuyer son insolence après avoir pris l'ex-président Sambi et le gouverneur Salami en otage. Nous refusons la complaisance et nous pensons que nos compatriotes de Ndzuani sont dignes de respect, ils sont capables d'indignation, ils sont capables de résistance, ils sont capables de combat, ils sont capables de vaincre l'injustice qui l'assiège, ils sont capables de bousculer Assoumani Azali comme le font ses compatriotes de Ngazidja. Nos compatriotes de Ndzuani ne sont pas des résignés comme un Anissi Chamsidine tente de le faire voir. Ce combat national, nous le gagnerons ensemble sans la moindre tentation de se bloquer à une présidence. L'unité nationale est plus grande que l'aspiration passagère d'une présidence, dont notre réalité historique montre qu'elle fut souvent dictatoriale. Elle est d'ailleurs actuellement dictatoriale avec ce méprisable Assoumani Azali. Mes chers compatriotes, je termine en mettant en garde Assoumani Azali. Il doit se tromper. Il est le voleur et la population reste le maître. Il n'aura pas le temps de se rendre en Ndzuani pour dormir comme il veut. Il est bientôt cerné. Depuis Ngazidja, il n'aura pas la latitude d'aller et venir comme il prétend. Nous avons décidé de corriger un système injuste et Assoumani Azali fait partie des ennemis de nos aspirations les plus patriotes et les plus légitimes. Mpaka daula ya haki, Inch'Allah. Je vous remercie. Mpaka, mpaka, mpaka. Inch'Allah. Ngamfikiri ukaya mese ngamdjo unipva dakika mbili nimwambieni izo ikao ndo zipvirao harumwa entsi yahatru. He lugha ya kihatru. Oharumwa izo ikao ndo mbaba Lukumani yafanya wapvasa ngamwambio wandani na nyumba ndani welewe, na ndo walio Komori, ukao harumwa ze système ikao ndo yazihantsa pvasa, ili yatsi yadanganya oharumwa entsi, ndo undjia oharumwa nurambao manotable. Hawanika dzina la manotable wahe le djamvi la mbaba Lukumani. Ye ezandziwa wapvo ndri, ezandziwa we yapvo ngwandzo watriye zidanganya oharumwa emidji yahatru, owababa hatru wafarikiane, ha hwamba ukaya inde notabilité yahe le djamvi, inde notabilité itso yahe le djamvi. Zitsongeza pvasa malapvo ngaendelea oharumwa entsi yahatru, oharumwa owababa hatru, izo ikao ngwandzo watsidjo wakantsi pvontsi wambe zahe ada na mila hao. Ndrongoo ya pvili, handjia oharumwa e Ndzuwani, ha hwamba ukaya oharumwa e Ngazidja, ngwamrendo na ingwe ndo hende avumwe, na ukaya Ngazidja, le chien aboie, la caravane passe. Wangazidja warende mbwa, ha hwandza yende ya hadaye Wandzuwani ukaya aripvala wondo, oyendo, wondru wo ya wafanya ndrongoo. Apvo ngamwandzo nihashirishe wababa hatru walo Komori. Ro wadunga we ya entsi, ro watso harumwa entsi, warambuwe zandzo zifanyiwa harumwa emidji yahatru, emana ngapvandzo pvatrilwa nkodo, guerre civile, no ngandzo yandiswa harumwa emidji yahatru, mbaba Mumbeni yatsishiliana na mbaba Mumbeni, mbaba mdji fulani, ngwandzo wamaniswa na mdji fulani, iyo nde ndziya ikao ngwandzo wepvira. Apvo nge ngamwambiyo ukaya, na mtahadhari, ranyi mlo harumwa entsi, eka ngamdjuwao wandru wafanya mpango wawo, izo wandzo wafanye, eka wandru waheza ze ndrongoo izo ngwadjuwa izo wandzo wafanye, sha na mtahadhari ba ngaronao o mahala mwandzo mwende, ngeni ze Mfarantsa afanyao, na ndo utowa mali, zende ili waonese au niveau international, uka pvanu, izo rifanyao pvanu, izo ndrabo, sha mbaba Lukumani, ngwandzo wa Komori, na izo nde ze ndrabo. Apvo nge hapvo ramba uka ngasi harumwa ze hutuba mbali na mbali za usiku wa leo, na mumreme koti kuu Abdurrahim, ha ukaya ngudjo yarambiye izo yafikiriyo he lugha ya Kingereza. I invited Mister Abdurrahim for the English, English, English. Thank you very much. Before I start my speech, I'd like to take this opportunity to tell the people that the Comorian people are a people that is tolerant, respectful, pacific, and we firmly condemn the assassination of the French teacher assassinated a couple of days ago. And I'd like to ask you to take 1 minute of silence to pay tribute to this particular teacher. Thank you. Thank you very much. My dear compatriots, I send you a civic and an admiring greeting. Your presence here reflects a patriotic commitment unprecedented in the history of the Comoros. May our constant mobilization through an even more civic alchemy travel the air, cross the oceans, climb the mountains, from Mont Blanc to Mount Mzee Kulule in Moheli, passing over Mount Katala in Grand Comoro, to land on Mount Ntigi in Anjouan, where we want a new mobilization, a more patriotic mobilization, in order to stop the injustices of a political system which crushes and humiliates our people. We count the 83rd week of indignation against the violence of Assoumani Azali. We reiterate our relentless call for the establishment of a rule of law, what we call Daula ya Haki. Ultimately, we question the system for other paradigms that must centralize political action in favor of the population of our islands, long and still ignored. In Anjouan, last Thursday, the potentate Assoumani Azali further humiliated our compatriots. We will gladly pass over the affront inflicted on Mister Anisi Shamsuddin, beneficiary of electoral nominations, who has become a courtier griot whose song of the day in honor of the putschist was awarded a few banknotes by the despicable Belou and his cynical leader. The post of governor will never have been put down. Even the push-ups ordered the other day at Ouani Airport must have had some semblance of manhood, if only for physical health. This time, Mister Anisi Shamsuddin has been reduced to a singer on whom we come to coax the courtesan performance with a few offerings. It is indeed a disgrace beyond measure. My dear compatriots, Azali Assoumani, in his setbacks and selfness, did not fail to make lies the after effects of the booing in Mbeni, inflicted in Mbeni. From now on, he must be knocked out in a more substantial way, unless he withdraws quickly from the power he holds with violence. However, there is no legitimacy to violence. This illegitimacy has been further blackened by a string of electoral masquerades, the filthiest of which, the dirtiest, remains that of March the 24th, 2019. Anjouan cannot be the doormat where Assoumani Azali would come to wipe off his insolence after taking former President Sambi and Governor Salami as hostage. We refuse to be complacent, and we believe that our compatriots in Anjouan are worthy of respect. They are capable of indignation. They are capable of resistance. They are capable of fighting. They are capable of defeating the injustice which besieges them. They are even capable of pushing Assoumani Azali. Like their compatriots from Grand Comoro. Our compatriots from Anjouan are not resigned as Anissi Chamsoudine is trying to show. This national fight, we will win it together, without the slightest temptation to block ourselves to a presidency. My dear compatriots, I conclude by warning Assoumani Azali. He must be mistaken. He is the thief and the population remain the master. He is soon surrounded from Grand Comoro. He will not have the latitude to come and go as he claims. We have decided to correct an unjust system, and Assoumani Azali is among the enemies of our most patriotic and legitimate aspirations for a rule of law, inshallah. Mpaka daula ya haki. Thank you very much. Thank you very much. Amwandzo wandru pia wadjuse mhono. Yes, we can! Yes, we can! Yes, we can! Azali out! Azali out! Azali go out! Eka ngaramba, go, are you out? Apvasa ngaridjo mwambiani ukaya ngasi wananyasi wikao ngwao harumwa ye mbwana yinu. Ngwao ndazi nasi harumwa ye mbwana yinu. Hayina usiku kapvatsu uka usiku wa heya wa hasha, pvatsu mwananyasi yarenge risque yadunge bahari yandje mawe. Apvo nge ngarimwambiani uka, eka rende rimwambiani ukaya ngarandzo risaidie wananyasi wao. Mndru na nyongo ye roho, yatowe hayina mba indru yadjokaniyo, no risaidie wananyasi wao, ka ngaridjo ukaya wende, certes, Mayotte, au Maore, iyo sho isiwa sha Komori, sha ngaridjo uka mndru yaroha Mbadjini, yende Mbude, yetso tabia, fadjuza isiwa, hwenda isiwa. Yo nde mbaro nakandza niambia. Apvo nge apvasa ngaridjo endelea ne programme ka ngarimwambiani ukaya ngasina luha ndraru, nde luha ya Kikomori, nde luha ya Kiarabu, na luha ya Kingereza, na ya Kifarantsa, mwisho ya Kifarantsa, apvaha ngaridjo para ye mwananyasi El Arif, yadje, mkinishiha e Shiarabu, e ordinateur yaka yandziwe Shiarabu yo mkinishiha ka itawa harumwa e métro, ngamdjo risamihi, na ngaromba uni mndru ya parse e ordinateur ya rere, mana karina udjuwa riumbe Shiarabu apvasa, rishame pvanu. Apvo nge ngaridjo para e mwananyasi, o, El Had. El Had. El Had. El Had. Mtrina mna mshago ya pvandzi. Mna mshago wa dakika 2. Narimakinishihe. Ngamwandzo nimwambieni hadisi hata djoka udo rifanya izo. Usiku wa djana mwono mna idjana, mna idjana wa Shikomori, mna idjana mo mdjini Ntsaweni. Na mumreme kote mna idjana mo mdjini Ntsaweni. Ye acte ifanywa usiku wa djana. Un jeune qui a osé, malgré la dictature, qui a osé soulever une pancarte et dire : « Tuez-moi et libérez l'ancien président Sambi. » Il a osé l'écrire et le montrer à tout le monde. « Tuez-moi et libérez Sambi. » Sambi, il est pris en otage. C'est l'ancien président qui a mis cet Azali au pouvoir en 2016. Et il a osé, il a osé à lui prendre en otage, lui mettre, et pas payer ce qu'on lui a fait. Pardon, parce que j'ai l'émotion. Et vous savez que le gouverneur d'Anjouan, aujourd'hui, ça fait 2 ans. 2 ans, libérez Salami. C'est un gouverneur. Un gouverneur élu. Il n'est pas nommé comme Chamsoudine qui a fait 100 pompes. Il a fait 100 pompes pour être gouverneur de l'île d'Anjouan. Honte, c'est une honte. Namumreho riho. Namumreho riho tsena. Namumreho riho tsena. Oye. Oye. Ayi. Azali, hayi. Hayi, karidjadjo subutu rizambe. Karidjadjo subutu rizambe zo warifanyao, mana pvo waripvasha. Naridunge djidje la Majenga. Narimre gungu. Lone le djimbo yaheza, naridunge le djimbo ilo rilishiye ndrondrondro, yamwambia Azali narimre gungu. Narimre gungu. Narimre gungu. Enga mdjuwa ukaya. Narimdunge na gungu, wanantsi narimdunge na gungu. Narimdunge na gungu, rimfuliye mawe. Mo midjini hatru, Gozibi kutsi bienvenue. Assalamu alaikum, sha ndo walo maisilamu, randzo daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, rinike huo wadzadze wendza irumisha hentsi. Wadjuhe warikombowe. Komori hakika kweli pvazidi unayi. Waritrendeya kweli kwarumao nayi. Tsina mbi wazionao, eza hao pvozendao, narife hauripvone yontsi ya feri yahao. Wakomori narisiye, hawindji ho mabareni, riwaniye daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, narise ho mabareni, narisali washangaza. Ukamana ulano hanjaru. Mtano walo nuono mtapalo. Wajuka utalia ritsi wajiye. Haritshawe wo wanomewa ne raisi yatsuvotewa watsibazize hao. Hangu sirilo ho mangani hata ni mlo masiwani narise ho mabareni. Rihime riwalaani. Ritsiriye hufa basi ribaki hotsiwa. Hawana utsunga bakozo hahowa. Rabenda si haundao mpaka riwalize sumu. Hawana waidja wanu watsirume maisilamu. Wakomori narisiye, hawindji ho mabareni, riwaniye daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, narise ho mabareni, narisali washangaza. Ukamana ulano hanjaru. Mtano walo nuono mtapalo. Wajuka utalia ritsi wajiye. Mwandzo mlibaze ze hanyu ritsambe yentsi ngedjendao mawa hayulo. Pvanu karisi makati ya ulu zo mwafanya ngizo ulo mkomori kadjafe matso. Ye bila ya hanyu mavare. Shukura tsi habao ye badini wachwayi. Hakume ya ezirilo harumwa umezi. Tolo wana muhasini, ndjihezi ze mishahara. Ye tarehi ndo hakimu ngedjo umukumu. Wakomori narisiye, hawindji ho mabareni, riwaniye daula ya haki. Diaspora ritsilemewe, narise ho mabareni, narisali washangaza. Ukamana ulano hanjaru. Mtano walo nuono mtapalo. Wajuka utalia ritsi wajiye. Omori rirumwa ni ezi zindji zaka za kifujari no kuyadori dharau. Zikunde zatsonga ye mwanantsi yatsona hata masitehi na nyuma barusu. Kamdjadja mrihundze. Tsi nde raisi woye, tsi nde mawakala, tsi nde mawaziri woye, wontsi washiwala. Mwenyezi ya malari, lando warihimila hashari, lela ulalingana na nyendele kungula la aswiri. Ye message yahangu inu ngamwereyo le jeshi la masiwa ya. Ewe mwedjusa ze bunduki na muhimisi ze gozibi hata mumtse nkodeni. Wakomori wa mhukumu. Na mwone haya wane mshekeze mali. Wasabiri. Mwane shahidi hadi mtimizize miadi, wadje madhwamana wa kweli, riunde daula ya haki. Wakomori na risihe, awindji wa mabarini, riwaniye daula ya haki. Diaspora litsilemewe, na risihe wa mabarini, warisali washangaza. Mtsango wa lonu wono mkabalo. Ndo hufasha leo ndebwe, wambe za hanyu waruwa bali mbwa wankalizi. Sha mwezi na tsihu mshena za émergence. Wamizindo wahadazi. Amndru heya bora habe djadji hadamu. Mwana mkomori hesa haibu ye damu. Mlawe na mlawe ba mdhulumu kiasi. Mfohe haki yahe ntsi, ntsi tengwe mbili na mlawe. Wakomori na risihe, awindji wa mabareni, waniye daula ya haki. Diaspora litsilemewe, na risihe wa mabareni, warisali washangaza. Mtsango wa lonu wono mkabalo. Mtsango wa lonu wono mkabalo. Mtsango wa lonu wono. Omtsango wa lonu wo, ze bari za Ndzuwani nari wakaliliye, watsidjo pvirenda iho. Nalawe! Azali! Azali! Mpaka daula ya haki. Mpaka daula ya haki. Ngamwandzo nimwambiyeni ukaya, ngapvo mndru djo dja zambe pvanu ha ufaswaha. Wa imma ngamwambiyeni izo mbapvi ukaya, wanyu kamba Mwandzuwani hoho. Kule kamba u gouverneur aliyo hoho waye urema pompe. Ritsaha rimwambiyeni mba, i mercredi idjao, Ndzuwani vavo, itsofanyiha mba ville morte. Katsodjuwa tarambe ville morte, katsodjuwa rirole, rilagu efete, mba itsokaya île morte. Kapvusi mndru atsolawo, kapvusi mndru mama, wala kapvusi mndru baba, kapvusi mndru avingao gari, au mndru aliyo na duka amba atsodjuwa alibu. Itsofanyiha journée île morte. Vavo wandru nabaki mondrani, wababa na wamama, wanantsa na wandru wahuta na baba koko. Nambaki ndrani. Namreme kotsi Wandzuwani. Hoka Wandzuwani hakika wandiso lamha. Eba ishe ukaya rono wandru wahe le djamvi. Ilo hama nde ma notable wahe le djamvi, waroha wa muhaliya oharumwa le isiwa la Ndzuwani, sha wala tsi ndo Wandzuwani jimla. Wala ndo Wandzuwani ikao, ntsina udjuwa nimnikeni swifa. Hama nde namwambiyani ukaya, eka rihondro dakika 15, ngedjoka ulazimu nende na vumwe, neka ngamvumwa apvo nge lazimu ye mdru ikao, ndo doka pvanu, ye mdjibizani, mwendza faswaha, faswaha nkali. Yadje pvanu, yadje yamwambiyeni, izo ikao, izo natsu zienshi djana masihu, emana, eka kadjala mana mini, hala Komori haono ze, na mumreme kotsi no kanga mumdjuwa. Ngamfikiri ka ya lazimu areme le kotsi nde mwana ma Ader. Nari mreme kotsi sontsi piya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa Komori. Kwezi watukufu wa Komori, mlio iho mridungiyao harumwa ze ndziya za ze réseaux sociaux. Nanyi wa Komori ikao nganyi harumwa ze ntsi mbali na mbali, nanyi ikao mdja pvanu, ha nkado ya saya 83, ili hudja renese wo utukufu wahatru, ili renese tsena wo usudjayi wahatru, ili renese uka karina uparo kubali redjeyi dingoni, paka rimhantsi yule mahala lazimu yakentsi, ali rimsiso pvontsi, Azali no wandru wahahe. Nalawe, usiku wa leo unu, tsiyo mwa udja mbapvi ha ukaya ngamdjuwao, ye ntsi inu ihundrwa ni kafa kuu ha uka ngapvo fundi wa histoire ya pvulwa she hitswa, na sisi maisilamu wa Komori ngarilaaniyo she itrendwa isho. Hayizo, wa Komori, sisi ngarandzao daula ya haki, hayina ndrongoo zidjo enda harumwa haki ndizo ridjo zidunga. Usiku wa leo unu, usiku muhalisi harumwa ze bwana zahatru. Hauka wa Komori walio iho Ndzuwani waenesa ye mdjeuri ikao hapvulwa ye mbwa yahe no uso. Uka kana udjuwa ubaki Ndzuwani, usiku wa leo unu yambe ngwandzo yafanye bundjiliyo haramu. Harambiyo, dje namna yazifanya. Harambiyo, hakahenda mwandaye. Adjilwahu. E hazi yahe utsotawa, hena wakati yaona zabara, eli udjuwe izo Azali yakofanya. Ye urambiyo atawa. Hende ha bwandaya. Le bundjiliyo yaka lazimu yalifanye leo harumwa entsi ya Mtsamdu, iho Ndzuwani. Hadjuwa ka ngudjo kaenda ya lazimu yahundre eza mstahiki yarewa. Hayizo hatawa. Yapvo raha, awo raisi hawo mtrazi. Awo raisi hawo mtrazi. Mtswishiya ndro kwezi. Mtswishiya. Basi le djitrazi lilo litawa. Napvo raha, hadja hunu hadungwa, Ndzuwani hadungwa, ngaridjo mdunga hata Beit Salam rimtowe, rimtrie prison. Iho nde mahala stahiki yake prison. Ne mahakama yahe katsi hule kwezi watukufu. Katsi hule karielewana ndrondrondro. Ngamwandzo ndrongoze baadhwi ya wananyasi ikao ngwambao ukao madhwamana wa siasa. Ngwambao ukao madhwamana siasa. Ngwambao ukao madhwamana siasa no warendeha madhwamana ya conférence de presse. Ngariwambiao ndrondrondro. Uka leo karitsi wa conférence de presse basi. Karitsi wa udo fanya conférence de presse basi. Na me mwarongozi wadjuwe ndrondrondro. Ukaya République, mdzadze mwendza irumike. Daula ya haki nge. Yele twaifa ngilo. Hayizo conférence de presse, idjo kofanyiwa, ngedjo fanyiwa pvanu. Haukaya daula haki ngiyo pvanu. Na si ngarwambiao. Warentsi ho udotsaha wanandziya watitiwe pvira ne ndziya kuu ngiyo pvanu. Ngarwambiao hadjiku, wananyasi wao. Ikao wala hula wadja, hama kwatsu elewa ndrondrondro ze ndziya zinu, ngarwaelezao ndrondrondro. Eroha. Ngarizambao ndrondrondro. E mwanama Kadri ngamdjuao ndrondrondro. Ze ndrongoo zinu wadjo zamba, ho ufaswaha wahazo raha nami, sha ngamzambo ukaya madhwamana walio Komori watsidiwaze diaspora. Hauka sisi karidja wadiwaza, karina uparo kiri mdru yaridiwaze. No kaya mfule wayi, weyi wahatru sontsi piya. Leo karina ukiri rike dingoni, karina ukiri mdru aritrendeye, sha ngaridjo kotrengweni sontsi piya, wadjo kauzitsindza, ngaridjo uzitsindza pvwadzima. Ngarwambiao ndrondrondro wadjuwe ke mbwana yinu, yinu tsi mbwana ya mbaba ndzima, yinu tsi mbwana ya bavu ndzima, sha yinu mbwana ya wandru wontsi piya. Hayizo madhwamana wahe mbwana inu, wahe ya Farantsa, wahe ya Komori, sha isho hindru ndzima, hama mwanadamu mdzima, mpaka le twaifa livuku, ndirito utsabuha. Ye diaspora baraka. Itsandia ze mbwana zinu pvatsina uredjei dingoni, nyinyi madhwamana mlo Komori, ngaridjuwa ze dhwamana zahanyu. Sha namdjuwe ka ngarandzo mastehi harumwa ze mbwana zinu, hayina wandru wastehi wananyao, ridjuwa wasuli pvahanu. Eka rilo handza ritsindze uka pvala wala ngo uhule, wala ngo uhunu, na pvo rimba mfuwo la mbika wa haisa hapva mbaya. Ritsimbamba nafasi kwezi, na ritsanganye matsa, rimsisoboti. Ngapvo manotable, ngamwarongozo. Ngapvo manotable wa kweli. Mtsivumbwe manotable wa ndrabo. Basi tsi piya si manotable. Sha kartsuvumbwe manotable wa ndrabo. Notable mdrabo, anga mumdjuwa ifasiri yahe. Anga mdjuwa ifasiri yahe notable wa ndrabo. Wande notable ikao hakantsi ukaya ngudjo ka uhuzo mharuma, hawana enveloppe yadjo ka unikiwa ni sirikali. Unotable kono hulwa. Kapvadjahe notable wa kisirikali. Na apvo, sisi karina uparo kaya manotable wa kisirikali, hauka si manotable wa ntsi, karidjo baki manotable wa ntsi, rambe za kiri, nene za tsukiri. A notable ngudjo ka ukiri dje mshondje, yadje yadurirongoza, nufanye zo yandzao. Azali wo mshondje, karidjo kubali uka mshondje yadje yarwariye notabilité yahatru. Karina ukubali. Motro wa pewu. Hayizo, karisamba ondro, uka karina uparo kiri mna mdje norongozi notabilité yahatru. Hawe manotable wao kwatsi manotable. Hayizo ngamdjo pare mwanama. Notable wa kweli, wahe Mbadjini, yadje pvanu, yapveshele manotable wa kweli, marahaba, ngamumdjuwa nyontsi piya, na mumreme kotsi, na mwanama, Tulei. Marahaba mendji mtukufu, Monsieur Barwani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu wahe masiwa, wajamalifu wahe diaspora, wakamilifu wahe daula haki. Assalamu Allahu al-khairi wal afia wa salama wal amana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi tizini tireme bora bo watukufu. Tizini tireme bora ye twamaya ngiyo nkuu. Tsena summa ye twamaya ngiyo nkuu. Hauka ye message na ipvitsa leo ntswararu, harumwa ye Radio Nationale yahatru, yahe télévision Mbeni, itowa ye natija. Haukaya wanadamu walo Komori, nano walo Ulaya, piya walawa mo rukuni. Hauka ye malalao yawatriya rukuni, wahisa walamwa. Aka ngamdjoka, mi mndru nazalwa he ya Shaula. Yapvo kapvatsi masahiri, ndjo yakaza uso, yatsodjo lamwa. Kwezi watukufu, ye furaha nilo nayo haku haku ndo ukaya, o watukufu wahe Komori, madhwamana wahe Komori, wadzadze wahe Komori, waonana o usiku wa leo, harimwa le siwa la Ngazidja. Hauka tsione mtukufu mze wahangu, yandza wanlela, yanike mawaradha yanu, nde mtukufu Mwinyi Abdallah, hatrende notabilité. Tsione mze wahangu Busharafu, Mdjisa Tengweni, Turukalisa, hadungana no wananya. Yapvo ngamdjo mwambiani ukaya, ndjadjuwaze mze wangu mtukufu, yalawa harumwa le djidji la Ikoni, nana ye mdji wa Msafumu, yalawa harumwa le djidji la Ntsudjini. O wenye ntsi watsanganyiha leo, o wenye ntsi watsanganyiha leo wamnikani twamaya, ya ukana mke makini. Bo wadjuzi, wala tsi ndo wenyewo, hauka mwinyi mridjo, waka upasua, sha ina upasua, wala hawazima. Ngamwonao mbaba hanu mze wahangu mtukufu, mjamalifu, ikao rikamba, ndo mwanama wahe Komori, mze Abdulazizi, opvahanu hantsiwa ne notabilité. Ngamwone mze wahangu Ismaila, uka harambiwa hatawa, bese nge harumwa ze bâtiment za La Courneuve izo. Apvo nge nganimkoni twamaya nyindji, ko wakati udja, hauka wenye ntsi walamuha. Uwenyi she hindru wenyo mridjo walamuha, wa uzingara, wa udjaze madji, wa ubaya, kwana udiha tsena. Azali katsina mredje udingoni. Azali nge bidi yende zahe, hauka we malalao yahe piya, yaisa yazunguha. O wandru yarunge mali yahatru, yende watrie mavoshoni, ye wahula, ye watrie harumwa ze avion, ne ze meli, uke pvala ngena wandru, kari urambuwao, hanena mna uridjuwao. Wena ndrabo kutsina mndru ya hwimilia. Wena ndrabo kutsina mndru wa hwimilia. Ye mali yahatru ndo irenga, wairenda godoro, wairenda kabwa, uvambao. Sha ye dunia ihuli, ihurapviha. Apvo nge kwezi watukufu. Hama nde namna ikao nde zaoneswa pvanu. Ngamhutadjiyo ye diaspora ike pvadzima. Ngamhutadjiyo ye diaspora ike pvadzima. Ngamhutadjiyo ye madhwamana siasa mke harumwa ye amri yahe daula ya haki. Hauka ye daula ya haki, mdja pvanu mrihundru nde ze mbwana zinu. Namstehi, tsena namstehi, ba ngamfikiri ukaya, mimi nde narenga ye radio Mbeni, namba narataki ambassade. Ye ndrabo, à partir ya la ambassade riredjeyi pvanu. Quand même, mbe namshiya, ngarimstehuni kenyile madhwamana hatru. Sha namstehi sisi. Wa mshindzi wahe nkodo inu. Be nga nanyi, mdjo kamshindiya. Enga nanyi, mdjo kamlwa mfu. Sha mana mlo hayi, wa indasi. Apvo nge kwezi watukufu. Narirentsi ze ndrabo, ne matsatsaliano, rike tous ensemble. Mana wakati udja, wakati udja, ramhu, ramtiti, ngazina besoin à tout le monde. Tout le monde, on est tous ensemble. Apvo nge kwezi watukufu, ntsina zindji za hwamba, ndo tsumwambiani uka, wa uzade, ye notabilité, ye ya kweli, ya ungwana, wenyi hindru, wenye ntsi, watsanganyiha, warenge décision. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Warenge décision ye ndjema, ya ukaya harumwa notabilité ya kweli. Kina mna zaine si handa pvanu kashisiwa, sha hatru sha Ndzuwani, sha wakomori walio Ndzuwani. Rangu le 25 mai, she isiwa isho shindjiya harumwa résistance, mwana ma adere hazamba pvanu, ukaya, ye mfumtsanu hau. Ye mfumtsanu idjao. Ye mfumtsanu idjao she isiwa isho. Ikao Azali hakaufikiri. Hakaufikiri. Tsena haka harumwa tabiri. Hauka ngatsusubutu rambe uka Azali. Waye. Asiwara. Ana masera. Angia masera. Basi, she isiwa sha Komori sha Ndzuwani. Rangu ye mfumtsanu kamili, ngisho isiwa ikao, kashitsuhandza yeyesi, kashitsuhandza wandru wa Azali, ngashiwarapvihao, shirendeha île morte. Yapvo ngwe nkodo tsiyo, indjiyaho magundjini, yapvo nkodo tsiyo, iwaswili, ye mahala raka lazimu riwaswili. Ngarambiao wakomori walio harumwa masiwa ya saya, re Mngazidja, re Mmwali, re Maore, wakati udja. Wakati udja. Apvo ni raholo ngarendao, kamsisobontsi. Apvo rangu mfumtsanu ze mbwana zisa zitsanganya. Mpaka rimtowa, mpaka ye daula haki indjiya. Hawene sambari, ye maneti ya djuwa, yandzo imtowe, tsi ndrongo zindji. Ndo uka ye mndru woyi, harihitswa. Linu katili kuu, woyi violeur, woyi mndru kaangamiza ntsi yahatru, haitiya shonga sha ngashidjo mdunga. Woyi mndru ikao leo, katsina mahala djo upvire ntsi yahatru isufulwa, hauka soba kao, wo ndo la mndru haiba ze votu tsungo yena ze mbiyo. Nguripatso aibu. Ndo wene sa tsena kanga wananyasi kao, wafungwa. Ngwatabishwa bure. Karina uwadiwaza ne mahala walio na wakane toma nkuu, ukaya haina mahala ridjo kaya ngaridjo wadhukuru. Hayizo ngamdjo pare mwanama Mhadi Larif, yadje pvanu, yafumbue wandru ikao, wadhulumiwao, nde ma otages, wahe yesi ya peu, ya kina haramu, ya kifujari, nyirahitswa, ya Azali Assoumani. Mndru ahupvariha, roho ya haraka mwentsi yahatru inu haraka. Chers manifestants, je vais vous lire une triste liste des otages politiques actuellement emprisonnés ou en résidence surveillée aux Comores. C'est plus de soixantaine d'opposants arrêtés, emprisonnés arbitrairement, car ils ont bénéficié aucun jugement. Ils ont bénéficié aucun jugement jusqu'à aujourd'hui. Monsieur Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ancien président des Comores, mis en résidence surveillée, puis en prison depuis le 19 mai 2018 aux Comores. Le docteur Salami Abdou, gouverneur de cellule autonome d'adjoints détenus depuis le 21 octobre 2018. Je suis désolé, je ne vais pas donner la définition de tous ces prisonniers. Je vais continuer la liste. Monsieur Jafar Ahmed Saïd, vice-président. Mohamed Ali Abdallah. Mohamed Ahmed Soulé alias Soula. Le député Toja Djohar. Idi Bwana. Saleh Assoumani. Faisal Idaroussi. Lukman Badran. Docteur Saïd Mohamed Al-Bantou. Mohamed Salim Saïd Ali Merna. Fouad Saïd Moustapha. Ali Hussein. Souleymane Daouda alias Merlin. Et je poursuis, malheureusement. Hamidou Kassapa, Saïdou Ismaël, Abou Miftahou, Abdourahim Salami, Laïd Chafi alias Magato, Kassim, Ali Wali, Mohamed Mwana, Sidi Cheta Omar, Nazrat Saïd Hassan. Madame Twahir Farda, Madame Fourahia Saïd Mohamed, Docteur Azali Ahmada Himidi, Ali Mohamed Kaou, Docteur Nizar Ahmada, Docteur Youssouf Banaheri. Et la liste est longue, malheureusement. Docteur Sidi Malouimi, Monsieur Ahmed Msahazi, Shamsuddin Soudjaï, Aboulher Mondoha, Nassar Sinani, Issa Mohamed alias Bouboucha, Monsieur Fahad Halidi, enlevé par la police française et le GIPN depuis Mamoudzou à Mayotte, qu'il dispose de la carte de réfugié valable jusqu'au 14 septembre 2020, est détenu au camp militaire de Sangani, puis à la gendarmerie de Hombo depuis le 28 septembre. C'est inacceptable. C'est inacceptable. Roger Boudois, Monsieur Toumani Travaillé, Mohamed Soilihi alias Campagnard, Mohamed Ali Soilihi, ancien vice-président Mamadou, Monsieur Nourdine Bourhane, ancien Premier ministre et ancien vice-président, Mohamed Bakar, ancien ministre des Affaires étrangères, et Mwinyi Baraka, ancien gouverneur de l'île autonome de Ngazidja, et le président docteur Ikililou Dhoinine. Ce n'est pas fini, malheureusement. Prisonniers libérés, mais ils savent pas pourquoi ils étaient arrêtés et pourquoi ils étaient libérés. Monsieur Aliani Khalifa, Youssouf Mzé alias Tafik, Monsieur Ahmed Hassan El Marouane, Monsieur Fahreddine Djafar, Sadani Twahir Swadri, Sirajiddine Ben Mohamed, Dahlani Siaka, Kamaliddine Saïd Ali, Abswar Ali Ibrahim, Mohamed Ali Saïd, Ahmed Bourhan, Abdallah Abdou Hassan alias Agwa. Raba wandru wandru waka wafungwa, wafungulwa, watsodjuwa za baridi. Ubedillah Mshagama, journaliste. Soumaïla Ismaël Ali Kassim alias Basma. Al Moutawakil Ahmed, Madame Siti Saïd Turki, Colonel Ibrahim Salim, Kadri Shifa Mohamed, Hamidou Ismaël alias Kassapa, Archidine, Lieutenant Salamani, Saïd Ahmed Saïd Turki, Sast, Bahsan Ahmed Saïd, Elhad Ibrahim Khalifa, Mohamed Ali Abdallah Régnier, Echat Hamidi, Saïd Ali Shahalan, Sharkan, Zola. Et bien sûr, Mohamed Littéraire que nous connaissons tous. Ngamdjo urisamihi eka ngapvo wandru rawadiwa za pvanu, nous demandons des excuses si par hasard on a oublié de citer parmi tous ces otages des compatriotes qui n'ont pas été répertoriés ici. Merci. Libérez les otages. Libérez les otages du régime sanguinaire d'Azali Assoumani. Eh bien, je m'adresse à l'opinion internationale qui est ici par rapport à cette manifestation pour dire que dans notre pays, les Comores, des gens sont en prison, sont des otages d'un régime, d'une dictature sanguinaire. Ce régime de dictature est soutenu malheureusement par Macron. Et nous demandons à la France de se ressaisir et de lâcher ce petit dictateur pour que le peuple comorien puisse jouir de ses droits et que le Comorien soit respecté dans sa légitimité, dans son intégrité et dans ses droits. Aujourd'hui, les Comoriennes et les Comoriens sont ici, dans cette place de la République, pour manifester leur volonté de démocratie, pour manifester, comme tout le monde, comme tout peuple, ces droits-là. Et nous aussi, nous avons le droit de les avoir. Pour ne pas manifester ici, mais manifester chez nous, dans le respect et dans le calme. Car nous manifestons en France parce que nous n'avons pas le droit de manifester chez nous. Là-bas, si on manifeste, on nous met en prison. Pire, on perd sa vie. Kwezi wa Komori, karina urantise bwana zahatru zinu, mpaka, mpaka daula yahatru. Ngamdjuwao ezadjiri harumwa mdji wa Mbeni. Ukaya Azali nkado ya satse na usina shida ziwaze ngamdjo uniswamihi. Nkado zindji hakuu, haina mahala pvira ngutso rau, haina mahala pvira ngutso ba enda zaho, haina mahala pvafa mndru yandzo ahime ya mswalero so ba kartsuandza usidje utemdwa mfwatru na djisi. Ye mndru wo harendeha shani ontsi dju. Basi, haka ufikiri uka ngudjo ka uredjeyi, mtsudje, wende wamtsashiye ndazi harumwa ye suala iyo. Eza djiriho, ngamdjo tsahe mwangu, mwanama bwana Hadji yadje mwenese eza djiriho kaya. Zo hambwa, sha embidi ya Azali, mayitsi ngaliho yafa. Tafadhwali, mwanama bwana Hadji, dje urenge ze paza sauti. Marahaba. Nari mreme koti, bwana Hadji. Assalamu alaikum. Pvala juzi mtsishangaye. Uka juzi hanu me mufti na ola nde ulo adjala hayi. Ye idi ya juzi, ile ndo ya mwiso naye. Mtsiduwaze wadjauka, omwezi wa novembre, ritsodjuzwa pvo tasi ramba kataki hafu. Omwezi wa novembre ridjusiwa, ramba ka Ahmed Abdallah hafu. Omwezi wa novembre ridjusiwa, ramba ka Said Mohamed El Haha hafu. Apvo mwezi unu ndo mwiso wahahe ngufo kangula. Kwezi wanama, watsatsa hangu, wanasha hangu. Holiho mdjuwa le fudjumbi ladjiri harimwa mdji wa Mbeni. Hatsaha haina ndrazi yontsi pia. Okaya ngwa ye vundziho mndru yo uredjeyi pvo handru huze. Sha leo ifanye kinyume. Oka leo pvo handru zahe, kwamba aha, kudjafanya zahe, zahatru, za uhe hantsi, apvo dunge ndziya wendza. Hauka tsaha ya undjiliya notabilité. Hapara maconseillers mararu wahahe. Sultan Abdulaziz. Ho mdjini Kwambani. Hapara Ismaila Habudu. Hapara ne mnangozi wahahe Fakri Mradabi. Hende hawatsahe ndrazi ya hundjiliya notabilité harumwa mdji wa Mtsudje. Bahi mze Abdulaziz ile djawabu ya mdjibu, hamwambiyo ka, mango ntsasho mahakume, nilapvwa ne Ngazidja. Pvahe Ismaila Habudu, hamwambiyo ka, mango ntsuntsashiya, nilapvwa dahari. Pvahe Fakri Mradabi hamwambiyo ka, pvanu ndrazi ngiyo nyangu. Na ritswenda rasome madjilisi, ripvehe ndrume, yo ka ngwendo dahoni. Hauka bade ndjiliya ye notabilité harumwa mdji wa Mtsudje. Ye hadjibu lo ke ndri. Hadjibu lo ka zinu rihwambiya. Hwamba we mkaidi. Hwamba we mchichirivu. Kutsina wa umwishiliya. Enge ndrazi ya leo, karitsudjuwa rurenda zidje. Hauka izo watuma, ngolipvwa. Hoka, ye ndrume wadjipve ha leo, ndo ka wishiliyo wa Komori. Rangu le 24 mars 2019, hupveze mashishiyo. Hudjo shiliyo wa Komori, hupvehe swamaha, kudja paro itsaha. Sha hudjirende ka we ni mkaidi. Apvo leo, ye ndrazi yahaho, karitsina shawiri ya huro djumwa pvanu. Apvo rikandza rimwoneseni, ya ukala fudjari la gozibi. ikao lidjire hantsi na nvu la hwangamiza entsi yahatru. Hesa hatsambaliya katsina upande ikao ngudjihundro. Hoka ngazimremao ha nvu, ze mbuda kazitsi nyangu, katsina omdru ashawiri ye makati rilo nayo. Hauka ze kufuru zahahe zidja ngazimlipvao, ezitrendwa zi zahahe ngazimlipvao. Apvo leo rikahandza riwambiye e notabilité yahe masiwa. Ikao e notabilité iyo itrendwa ni mze wahatru mze Mwinyi. Hoka wao ndo maonela haya wahe ntsi yahatru. Mze Mwinyi Abdallah. Wao ndo wandza imani. Waharaya hwenda harumwa e madjilisi ya Gwazibi, ba hata ze sashe zifuha zitrilwa mkwatadipe uliyo ya biskuti. Enge kwezi wanama watukufu. Duka, e bwana woyi, hanu wa mtsuzu wa Djamare. Wo mwiso haranganyiha neze ndziya. Haka ufikiri uka pvo yaremwa Mtsudje, ho handu huze yadumbiziwa. Ngupvusho Ndzuwani, Ndzuwani wende wa mabaka. Pvo rono wadumbizo hwandu zaho, kafadhali ka hunu, hundo handu za Sambi, hundo handu za Salami. Enge, sontsi piya pvo ngarirambuwao pvahanu e daraja rihondra. Ya ukaya, e mvulana woyi, hesa ngwendo zahe. Kapvatsi hunu wala hunu. Hoka watukufu wahatru wende zao mois de novembre, pvahe mwandza shonga ngwendo zahe mois de novembre. Katsina pvo pvushiya, katsina pvo pvushiya. Enge na tafadhwali, ba le bundjiliyo lafanywa Mtsudje, latsi bundjiliyo la notabilité. La bundjiliyo la wandru wa zulu, watsona mbatwa maitsoka uyontsi, eka tsi sashe na ticket za essence. Wala wandru wakaenda wamsomeze hitima zahe 40 wamliliye, wo usiku wahahe, wesa wahadja. Enge yapvo, na ritafadhwali ritsimenyehe mashishiyo, ritsione oka, pvaka wandru, wala wandru wakosoma zidawati. Na zidawati zila zosomwa ya 40 ne ntswa shenda. Bahi pvala rikaenda ramsome ntswa shenda yahahe, rimsome ya 40 yahahe, wendziya yahahe, yedungao, heka hesa ngurilaho, pvatsu rikubali uka ngurilaho, ngarimsisao ela ntsini, insha Allahu Taala, o mwezi wa novembre kamngwapvendza. Enge, ndjakahandza nike mle ho wakati, apvo ngamprofite pvanu, nipare wananyasi waho mdji mtukufu wa Ntsaweni, wahimiliye e mwananyasi wola, Zainu, yafanya geste, nipvanda mwana usiku wa djana, ya uka ngariwombao, uka ila lodji la mwando, langamizao Azali Assoumani, limsise ho kaburini, insha Allahu Taala. Marahaba, mwanama bwana Hadji. Ndo ukaya harumwa shisiwa sha Ndzuwani. Ikao, tsimwambiya ni rono ndo uka Azali hende harambiyo tsena hatawa. Ngapvo mawatwani, ikao, rangu wakati ramisa ze mbwana zinu ngwao pvanu. Mawatwani wa Ndzuwani walio pvanu. Ratasi radjuwa ra, kaitsi na mfumbili watso udja pvanu. Lazima usiku wa leo nipare mwanamshe wahangu, Bweni Kulu. Yadje pvanu, yaeneze maoni yahe. Nari mna makoti. Kulu. Mpaka! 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 Endelea. Mwana surprise. Nafanywa na mwananyangu Elhadi. Santa Manier. Wananyangu watukufu, leo tsina furaha ndri mpwavu. Hususwani wasi Ndzuwani, risidhulumiwa. Komori, Komori, Komori yangamia. Hususwani wasi Ndzuwani, risidhulumiwa. Haki rangu rahima huzitayi, wengi watolwa dunia. Mama, na ufungwa. Mana, wananyangu wa Ngazidja, wananyangu wa Komori wontsi pia, i Ngazidja, i Mwali, i Ndzuwani yandza, ni Maore. Nsani so wamba he, Wandzuwani, kati mwamba wasi cocotte minute. Vani rishofe tamso na sa, boum, tsi hali. Na leo, nisifereshia, i Mtsamdu yandza, mana riwahiri, riwambia, warikia wana wao, wasirilo Farantsa vani. Waramba wasi wana wao, waranyese dalili. Leo wasi djifahari, amba wasi wana wa shimtsamdu leo. Kwezi, mana warikia, waranyese dalili. Leo, ntsani mwambe Azali, asike ntsahiri kwamba, waenda Ndzuwani arahifumua. Ndzuwani lele Mshtwani. Le Mshtwani twirengeledza. Amoshika Ndzuwani, kasa na vumwe, asivele he militaire. Na shuke, na kwelu, we Ndzuwani ifahara, sikwa vele militaire. Kasina besoin vele militaire Ndzuwani. Mana Ndzuwani yo tsara be ko vumwa, e asidjitrompe. Mana Ndzuwani, aipvendzao. Atso shukutu, adakisa be Mshtwani na Ndzuwani. E kasina na place Ndzuwani. Tsena iwono, tsena moyono. Na wasi tsimwambiani. Amba, mwona bari, wawani wa mrenga, wawani ka wa mrenga. Azali, avingi wantru wa makele na sikote, wavingi bus, washangia hapvo stade ya Wani, hata wamdji wa Wani, ka wamdji wamba Azali awani. Wawadjitrompe. Yo aibu ndipvo. Mana ka umdji wowo, waono mamilitaire pia wasokile mdji. Eka wadjo wamba ndinano, stade ibwalo. Vavo c'est honteux. Tsani mwambie Azali, amba leo, avotewa 2016, kweli, wavotewa. Nisimia kawe baba wa haki, asiriklie damu, hawa mdji wa Shindzuwani. Mana kasina besoin, rimanane. Yasi Komoro si wananya. Nalawe Shisambi walawa, nalawe Shikililu walawa. Atsomba masta. Leo, kasina suku. Azali kausinikia. Au tsonikia, au tsonikie. Nisuhave amba Ndzuwani riuharaya. Ruhaise dalili. Depuis 1975 à 104, toujours. Wani mwana wa Shindzuwani, mwambiao, amba Ndzuwani ulawa, wala kusina place. Na wasi mfumo tsanu, halo, erongolwa, amba rina journée mauve, nasi ritsoifanya. Na wasi, leo renge mianda, amba wasi na wanyu, wasi wananya. Arongwa bari, avwa nationalité ya Shindzuwani. Ça y est, leo, wabe para de habi. Nisidjidemande amba, i naturalisation yahe ya Ndzuwani, aidemande de habi, aipara ha, nisidjidemande. Nanambie, quelle mairie. Tsanu mwambe na tsungu ya ville. Leo asile wana Ndzuwani. Ano, weka votewa, ma maire, ma député yahe kawavotewa. Djeli wakavotewa, watsopara wantru wa Shamrenge. Mais c'est des dénominations. Donc, kasina wantru wa Humrenga. Na hata wantru wa Meru wahe kasina wantru wa Humrenga. Vavo leo, wananyangu wa Komori kamili. Nisimwambieni Ngazidja, na mlale mtulie, be Ndzuwani irenge, na kwana Ndzuwani ritsolawa. Basi tasi risilawa. Usuone acte barisilawa. Kati mwambia baritsolawa. Mwisho wa tunga hijiri, i vendredi, jeudi, zingura zangi. Katwa imaswe, wapaswa zangi wa. Wantru waziwa pia zile nkiri ni Ndzuwani. Alfakiri kayasaliwa. Mana, na mipeni wa shuku wazimi, zingura haraka. Zi tract zatolwa, zipia sera Azali tarika mfushe ne mwani. Vavo katuni, vavo, Ndzuwani la kono kumwa, na si kumwa. Vavo na nyamu simambiani, nareke vanu vamoja, kutuliana. Ngamandzo Azali yarohe sha mimi ntsina unda komona nafanya hazi. Iyo nloni yo hunu ntsitize yo mine famille. Izo ndrongo zindro dzina. Izo ndrongo, ya ipe uso, ipe uso. Hai, hai. Ipe uso. Watu wahambia. Na mréveiller, je rencontrerai wantru baba wanu. Mwisa Azali ala, na mréveiller. Pia. Saula ya. Mzade, angalia, mana sirikali hana, leo ralo lwara tsawa na rwalea. Wasina président kamu. Wasi, vavo rina. Zambia na wantru, press conférence, si répéter amba. Usona haya. Mana nyi unasha République vani. Wasina toujours, wasina ka toujours diviser République. Tsuwaone ya, tsuwasi ya défi. Wame, wame, les défis, et nous les, vavo na mréveiller. Tsuwasone haya, simane, na mshe, na rekizana, mdjofanya Azali alawe. Leo ntsiku ya yatru. Wantru mama République wa havi, vive les femmes, zakona, les femmes, les femmes wa havi. Na mshe wantru mama, awe tsina mkwaheri, e Ndzuwani, na deburini Ndzuwani. Marahaba. Ngaridjuwao rikana twamanizo, ukaya Wakomori wontsi piya ngwadjo hima wamtowe Azali katili, ndo hiba ezi utembeyo. Na waye hafusu masera. Hafusu masera. Yapvo raha. Ngarambiao, le tengo la djabani, ritsanganye lolo, rirentsi wana mafuhi. Ritsanganye le tengo, ridjo dungia ye manifestation ikao ngadisa wa apvaha. Tsidjo msani kwezi ritsanganye le tengo, rirentsi wana, ritsanganye, ridjo dungia ye manifestation, rifanyo pvanu. Hauka ngiyo na dalili yahe twama yahatru, rayandisa rangu wakati ula, randjo leo, ya utsaha rikombowe ntsi yahatru, ili rishinde redjeyi masoni yahatru, insha Allah haraka. Donc, ya journée morte, ya mfumontsanu, nge lazimu haina mahala riliyo rivumbuwe. Hauka iyo dalili nkuu, harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ihundre écho ya nvuu idungwa harumwa she isiwa sha Ngazidja ne sha Mwali ne sha Maore. Sontsi piya, reneze ukaya Azali dehors. Azali dehors! Azali dehors! Hayizo kwezi watukufu. Casse-toi. Tihali. Ngamdjo para e mwanama mumdjuwa ndrondrondro, ikao yedja pvanu le tengo lo mrundru mwa. Ili udja yenese mbapvi ze fikira zahe. Nanyi udjuwa ze fikira zahe, fikira mbenufu, harumwa mbwana inu, mengoni mwa watwaniya wahatru, e mwanama Bakar, ikao katsi hule pvanu. Yadje yatalazuzi mbapvi, hawenesa ndrondrondro, baadhwi ya mbapvi za mipango za kimbuhu, zandzo zenesiwa nezi. Tafadhwali. Kwezi. Novembre. Kwezi watukufu ndo ukaya tosa amani dju yahanyu. Nanga mtsaho samaha, haula wakati pvoko ngamdjo mrengeyani wo pvanu. Sha ngamombo Mngu ridungane, harumwa wakati uwo, rishilizane, ristehilana, rishiye zo randzo ripvehe hapvasa message. Kabla rahane djakati pvehe message, enyi udjo mdru mwendza shonga onyika mumdji. Tsimwambiya luka enyi humdjuwa onimwambiyeni mdru mwendza shonga. Pvanu sontsi piya riroha ridje ritsahe. Baheni yatsuhundra weka mbwa mwendza shonga. Sha mwendza shonga, yahundra atsudjo uzingara wo mfano, Azali. Azali wo nde mwendza shonga, hoka honu yezi ya maha mitsanu kadjadjuwa huizingara. Halafu havotwa président. Sha baada havotwa président, haono ngiyo ndziro raha naye, hatamani yake préfet wa bavu. Hende harumwa e bavu tsena wamharaya, apvaha ngu tapiliyo yake chef de l'état civil, mtsudje wa ronesa juzi. Uka Azali yesa haredjeyi, nge chef de l'état civil. Sha, amandzo ndrongozo wa mtsudje watukufu. No wababa watukufu, wamdjoka mtsudje wandru wendza akili, ngwadjo wishe zinu rambao, na wo ngwaaminio zinu rambao. Juzi warionesa ukaya, wowo ngwakosioneyo harumwa ze ndrongo Azali yafanyao. Ngwakosioneyo harumwa ze mbi Azali yafanyao, o ushahidi waronesa juzi. Hauka warambiya ukaya, ari uzo urisa, raha na mdru yarwa hitswa. Ari uzo urisa, raha na mdru yarenga wandru en otage yawafunga. Sha ngarimwambiyao ni nyinyi wananyasi wa mtsudje watukufu. Ukaya, ezi nikana wanu. Azali waka apvo haroha. Basi wakati yaroha, rikubaliana ukaya, owahadja wamba ngarandzo amani yahe ntsi, narendelee. Karidja unduliana. Sha bo wa Mtsudje, mdjamba mwango mwamba ukaya, ari hena mdru yarenga mali ya daula, lazima ya. Enkutihulwa, enkutihulwa, kwa. Yemo kumtsawi ula twenda yecho, wakaunge mapesa, wakaunge. Place de droit de l'homme. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ngaraliso hawo Mwenyezi Mungu ruhadayi. Ramo wana maraya ndrabo. Basi ngapvo mdzima amba ukaya, ari ngarinasuhiyo owadhulumiwa no wadhulumu. Basi baada yapvo, wakaunaswihi, indri, wamba uka ngawe na haki bo Azali udo dhulumu. Pvaho wewe, nyi mwadhulumiwa mtsiparo amba inu kazirendwa. Ye kweli bo Wakomori mkubali ukaya uhu, zo urisa, raha na mdru yarwa hitswa. Basi ngarombo iduwa yinu, inshallah. Mngu nadjaaliye si wandru rilo pvanu. E madhwamana ridjo watrendeza baada pvanu. Eka ngwambao ndrabo, au ngwadjo kafanya mdjumwa Azali, hata gungu na ware walo, insha Allah. Sha ngarikauso aibu yontsi na rambe ukaya. Nanyi wandru mwamba ukaya. Uhuzo ukweli, ai uhuzo aibu. Raha no mdhulumiwa waho wana hatru. Raha no mdhulumiwa waho wadjomba hatru. Raha no mdhulumiwa waho wana hatru. Insha Allah, Mngu ngudjo dje lazimu hundreni, ranyi, rowa karibu nanyi, kamgwabe. Wakati naridje rikubalane si nanyi remele kotsi rambe kweli, inde ya lazimu. Mtsambe yo roho mbi, be zo ndizo mfanyao. Pvanu, kwezi, ngamdjo henda harumwa, mna upveso wa matso mtiti, pvanu, Komori, yo na tarehi. Tsishiya mndru mbaba akahamba ukaya, e ma notable, wauka karibu ne yezi. Basi ngamrengo mfano wa notable mdzima, upara Mzali wa Abdallah, wa Shifunga Mitsamihuli. E mndru waka karibu ne zezi zapvira piya. Basi haka mwandzani mhuu wa Taki. Bahi, Mzali wa Abdallah, baada Taki hahundre yezi, hehantsi e gouvernement. Mzali habaki heshiliya hata kadjaishiya Mbude Mitsamihuli ya vumbulwa. Hadaza. Bayo siku yadja mloke gouvernement yehantsi wa Mbude Mitsamihuli kadja vumbulwa, hadjuha. Hende hata Beti Salama, haremwa mwangu. Hamlo ukaya, bo mze kuna udjo mdjiye, pvanu kutsina kudjalalikiwa. Pvahamba pvenge apvo, ngapvo zadjiri sha mdjo ola pvo mwangoni pvanu. Bahi pvaka waziri hapviri pvala hamono Mzali, hamba bo mba, pvanu kutsari, hamba haraka na mbo mwangu, hamba ndjiya. Bahi Taki hamwambiya bo mba, yeza djiri ndri, pvo asubuhi pvanu, hamba, bo mwana ha, pvanu ngamina suala la dini la ntsoha. Lo, ndjaha na mnashioni pvo komi umwelewa, raha na we bo Taki, apvenge tsika udjani uziselo, hamba hayi bo mba, elo suala ndri, hamba hayi, hamba bo Taki, e mndru udjo swali redja pvo swe kibula, hamba mndru kadja mbela la unono, hamba bo mba mbela la unono. Taki hehantsi, hauswe gouvernement, hakaurudi hehantsi Said Assoumani Mitsamihuli. Yo tarehi ilo mbenufu. Yo nde heli ya notable. Mwadilifu pvo kongu waniliyo yentsi nele bavu. Sha notable, tsi nde wa bahasha. Na weka wa Komori wakubali wastehi Taki, parce que apvo hakaustehi ada na mila, hakaustehi sheo shaho wandru. Enyi ngamstehi ndri. Yo montsi, Mzali kadjenda amba mwandzo milioni. Wakana haya. Hakana haya. Ewa. Yapvo eka tsivumbwe za mkapvema. Mndru atsambe tsimdeya, eka tsivumbwe tarehi ya mndru izo afanyao, mndru kambe apvo adeziwa, iyo nde ya kweli nde tarehi, nde vumbuwao. Hakika. Tsishiya mtukufu mbaba hangu, wahe Dimani, hamba ukaya, hena mndru wandzo etarehi ya masimu na mtala nadje, zo kweli Dimani nyi tukufu. Ikana ndo atukufu. Sha bo mba, izo wahambe saa ila, ntso iseda, amo katsi ndo amba mdjo djanu tsahe, unsomese za masimu na mtala, uwo kadja dopvahiziwa, no rohoro asha haka uwanilaye ntsi bo mbaba. Apvo eshioloni, isho sho nde sha ndrabo enda shitoshe hentsi. Ba upvara shiyo sha ndrabo ngo zunguloni sho she sha masimu na mtala, tsi nde hali iyo. Ngamandzo nambe. Pvanu, sisi wandru rilo pvanu, e daraja liyo, ngamrongozo walo hula. Niwambiye ukaya, tsi mengoni mwa ntsihu, owana mdji wa roha wakahwenda ho mahu watsahe miri. Basi we ishazi gelegele ze pulwa. Wamba ezo zendri. Wamba uka pvanu kasa harumwa uzade pvanu, hauka ndzi hazaya. Wahamba e hasano ubu. Wahamba raha, hambe mzade nano ubu randzi. Wapviri waheya, basi pvo hadja tsodja ondro wandru ngwalilao, eza djirindi, ola mndru ndo no ubu hasi harumwa ubu hafu, e mzade ndo no ubu hasi harumwa ubu hafu. Basi, o wandru walo dingoni mwa Azali ngwelewa uka unu ndo uzade wa andzi, usa wisa. Amina. Wisa, wisa. O uzade wisa. Wisa. Novembro Azali ngudjo kaza ye madati yaheze élection rahandza rakadjandza. Amina. Basi ngamrudi ndredjeni mwambiye nuka namweshelee ndro kwezi. Namweshelee ndro kwezi. Namweshelee ndro kwezi. Ndo ukaya. Opvahanu rilo pvanu. Sontsi piya haina mndru nge dhwamana na ngulindwa no mtsango wahahe, na ngulindwa na faida nkuu harumwa entsi yahahe. Apvenge apvo zo landzo rimwambiye. Ndo ukaya. Emze ola wakarongoa pvala, hwamba ukaya, eka mndru apatsa diya mndru tsolipvwa. Basi ngapvo mnenyama tsola hamba ukaya, mndru katsesha mndru yavuka, adjalike homosa mndru bo Azali leo na wamtsudje. Mndru katsesha mndru yavuka na adjalike homosa mndru, ne yezingara mndru mndru kamba ya leitani. Ngampvuwao sheo, mmoneso uka ngamkosioneyo, mmoneso ukaya ze dhuluma zidjiriyo, nganyi madhwamana, hauka heli mondjilo wandru mwadja mwamba Azali ngurwa uwu, mdjodjwa hundjilo wandru, mwambe ukaya, tsi haki, Azali ngudhulumu wandru. Wassalamu alaikum. Marahaba, mwanama Bakar. Wakati ngo mshashi sha lazima nipare mwanama Abdou Ahmed, yadje yenese fasiri yahe bwana inu, harumwa ye mobilisation. Apvo ndo tsi piya, narike ma mobilisé, ri msiso pvontsi, sha mdjo rantsize mwanama, yendelee, hauka wakati ngo mshashi. Novembre. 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 Djau hadisi. Mpaka! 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 Ye bwana ngendo yahise wa Komoro. Neze dalili zisa zipvenduhao harimwa lesiwa la Ndzuwani. Mziwono nyontsi piya. Hauka Azali, haka handza abakishe Ngazidja yafanye ziara, ye ziara izo zisakidihao harimwa le budjiliyo la pviri Mtsudje. Mziwono nyontsi piya. Azali handjia Ndzuwani. Pvo yandzia Ndzuwani haka handza azunguliye oharimwa ze vili nkuu sha harimwa she isiwa sha Ndzuwani. Hafanya mkontsi mdzima, wo mkontsi wa pvili uka handza ufanyishe helelo. Hambiwe za hoka ya wo mkontsi uwo, nguwo catastrophe hosoni mwaho. Azali hafanya hadungu ye masihu, hapashia ngalawa handjia Mwali. Mzishe nyontsi piya, uka wo urwa unu nge Mwali. Ye Mwali haka henda yaone ndrongo hindri, Mwali haka henda yabwandaye, yende yatsatsaye, ha wakati kawo hula Ndzuwani. Yaka udenda yevumza she itswa, yevumza she fuba, wakausaza ezo nonde zahawo, wakausa masembeya, wakausa ze fikira wamkausha mumbeza hauka, risarira mbuwa wandzo pvehele siwa la Ndzuwani, wo wakati nda unu uwo, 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 risariba emilango. Ngapvo wa Komori wadjishangaza. Wamba shaza nuka izo karitsuzelewa ndo, hauka ri wanu wandru wakao wendji harimwa gymnase, Sabuzi. Eka ngamwandzo mdjuwe wandru wawo wakati nda unu uwo. Wala nde majeshi waka Ngazidja, wadundzwa imasihi wandjia Ndzuwani. Wala ndo majeshi walo Ndzuwani, wavadhiwa ze nkanzu, owasa wavadhiwa costume, owasa wavaa kishababi. Alisiri na shati, wakaza ze kofia wandjia pvala. Ye wandru wala wendji waka undjia pvala pvakano wahindi. Pvaka mkataba, Azali ya usinya ndeno wandru wala. Wa mapesa. Yeze mali izo zilanda, mzishia, ye ministre wa affaires étrangères, hazamba hunu, harimwa conférence yaka ipvira juzi, yaka interroger ne madéputés, hazonesa pvo ha uradji, hamba ukaya, o wakati wade unu wadjiri, ritowa 1 million d'euros, risaidia ye Komori. Bahi Azali harenge ze mali izo wa Komori, hende haze hantsi, ili yadopvira yenika wandru, no wenda wahimwa mabavuni, wambaye mwanadamu wayi nabaki pvanu, nabaki pvanu, nabaki pvanu. Wananyasi wa Ndzuwani mwapvo sha ze mali izo, ngamwandzo nimwambeni uka kamdjarenda nayi. Mrendere pvo mwapvo sharia liyo mwaulamba hindru mwahala, mwarudi mwastahi ze kalima zahanyu, mwambalila le bundjilo la pvili la kabili lifanyishe lelo, mwawambeza hukaya 2021, ye tournante ngendo dahu Ndzuwani, ye tournante ngendo dahu Ndzuwani. Wakomori apvo apvasa ngarandzo rimwambeni za hukaya, nge ladhimu ridjimobilize hasontsi pia, hoka risa rimshangaza, haizo raka umwambe ka hadja hunu. Risa rimshangaza, ho wananyasi walo Komori, riwapara hena wakati rewanika roho nkuu yo kanganyi ho pvatsu ngasi hunu. Yapvo yonesa dalili ya uka Azali hesa alemewa, hesa shindiha. Wale Wakomori walo iho wamba wandru wa mila na ntsi. Na mwele wendo, warudi wadjikausha wao wao, walisodji bwana, wende wala pva mndru yakantsi ho mradju, walo ho mrambwani ndo warenge mauno wamla pvandru walo ho mradju. Izo zo kazikubalishiha, oharumwa Ukomori wahatru. Yapvo yonesa ukaya wandru wamshangiria, wesa walemewa, washindiha, watalwa na ze ndzia. Yapvo yaganye geri ndopvi, ndasi. Eyaganye bata indopvi tsena, ndasi. Wakomori mlo harimwa ye Komori kamili. Ra Ndzuwani, ra Mwali, ra Ngazidja. Ngarimwambia ndeza uka uhura wona ntsambili. Eyapvo hari ilo lilo bwela ndani. Basi entsi ndzima idia ze diaspora wazingara. Yentsi ndzima iyo nde yahanyu nyi mlo masiwani. Apvo nge mwono, ye geste yafanyiha djana, ya emna idjana wa maha 25, wa Shintsaweni, yafanya manifestation weshe, ye mwono jeshi, yadjusa bunduki kapvatsi, ye mwono gendarme, ya roho tani, wontsi wakantsi, huka wesa wahisi ukaya ye Komori ni ntsi ya mwanadamu mdzima, apvo nge ngalidhumu wonyi wananyasi mlo Komori. Oharumwa zisiwa zo ziraru zaribakia, na msao ndziani, mtsilinde uka nde mfumoraru, hau nde mfumne, hau nde mfumtsanu, na mdunga ye mvula na uwo, ba wesa ndiso pvambaya, sha bakisha horwale kiwambweza hoka, haiho. Ngamhambio mwanama ambassadeur, ufilmeo, udo djandalia, hauka zila mvua kandiso zira, ngazo ndo towe marunda, ngambishi hauka pvanu novembre ngaridjo ka humdenga rimbale rimbenda hu, burubwa. Ngarizishiyao, nano wazambao ngari aminio. Sha ngapvo wandru walo Komori ikao wananyasi wao, ngarimredjezaoni, ye bali mwaripveshayo. Nyi wandru mlo harimwa ze réseaux mrongowao. Nyi wandru mzingarao ze micro Komori, oharimwa ze stade, oharimwa ze télévision, mwambeza hoka nge na mdje hunu, ngarandzo rimwambie ndeza hoka hunu rilio, ngarifanye zo ikao kamdjadjuwa shinda mfanye, ho mahala mdjihundrao, apvo nge randzi mlo iho. Yawe mndru représenter ye mbwana yinu hadji déclarer hadji pvenuwa, nde mwananyasi Abdallah Abdou Hassane alias Agwa. Yapvo nge ngarihwambiao mwananyasi Agwa ukaya, ye Komori ngiyo harimwa mhono wa mwananyasi wa shitsandra ya uparwa ndopvi ulazwa mwana wahe le jeshi, Yusufa Idjihadi. Ngapvo na wasaya tsena ulo commandant harimwa ye gendarmerie ya uparwa ndopvi, Ramadhwani. Bahe maho fonctionnaire wahe armée comorienne wa wangu wa wandru hupvo wendji wahao wa shitsandraya. Yapvo mwananyasi Agwa ngarandzo rihwambe za hukaya, yapvo wakati nda unu uwo, ye sindanu nge husumao ye msonyi, ye kangori kaushuhura mbe za hukaya na mdje, bahi ngarihwambie za hukaya, ze bunduki za urumia Komori ritowa Azali yapvo, ngizo harimwa ye majirani yahaho, ngizo harimwa wananyaho, apvo ngarandzo rihwambe uka, rambie wosi kwandzo ridje hahaya, ba ngaridjo uza apvo ntsi hahaya, rihundre yapvo nde weno wandru wao, ridunga nde usabeti salama ramtowe Azali. Ngarihunika we date. Ngodjo ringandzo uridjibu uharakifu. Si rihwambia uka novembre ngaridjo udébarquer. Sha ngarandzo urinike garantie ukaya Yusufa Idjihadi ne mwananyaho uwo tsidjipara ndopvi commandant Ramadhwani. Ngwao tayari. Wadje wari recevoir ridafie Komori ndasi nao. Pvatsina apvo. Nge bidi yo rike maprudent, oharimwa ezo rambao. Watukufu. Watukufu ngarimwambiani ukaya, iyo tsi nkodo ya udjarema na masoha, iyo tsi nkodo ya udjarema na bunduki, iyo tsi nkodo ya udjarema na zigongo, sha iyo nkodo ya udjarisindiha na hata rimtowe Beti Salama, ritie amani oharimwa entsi yahatru. Apvo ngedjo mlo maraoni, ye place inu ngandzo irudi itsi idjaye hakuu. Ha wakati kao, ngarido ratimize mbwana. Nanyi mlo ho masiwani, namdjandaliye mso harumwa ze capitale. Yeka ngamdjiyao usa Moroni, ngarisharidje wa Moroni wao, wabaye wa msira djumwa, yeka iwe se waswele djumwa ndo atsubaya, washile pvondze, wamrema hiyo. Unyi mlo ho midjini, mweswale djumwa na mtsoba ko midjini hanyu, mumrema hiyo, hauka izo ndizo yekao haka fikira kazina urendeha, zisa zifanyishe harimwa mdji mfaume wa Mbeni, hesa ndja uhara, hambe za hoka yenda hupvi, katsudjua pvire nda hupvi, mwone namna zidjiriyo. Apvo nge ngarikazo pvanu hauka ile raidja. Nonge bidori tsilora ra mipaka, mwambie neza hukaya, ila mbwana mwaya ndisa ngeno yakaze kifu, insha Allah. Novembre we bwana ula kudjoro hapvala, reka handza, reka kadjandza, insha Allah. Mpaka daula ya haki. Omwezi wa novembre unu kwezi, unu mwezi ikao wa utirizi trendwa za ubadili entsi yahatru. Haizo omwezi wa novembre usa ukabili tsonga ujao. Wandru wendji kwanuzisa omwezi wa novembre unu, barua ni ngudjo kaurambia hindri. Ngamwandzo, uka usiku wa omwezi unu, ni unu no bozindji. Waka omwezi unu, ridjitiwa rambwa Taki hafu. Yapvo djoka umdunga aza na mdomba amina. Omwezi wa novembre unu, Taki hafu. Apvo udjoka umdunga amina. Ntsuishiya ndrondrondro. Amina bo Mungu. Omwezi wa novembre unu, eka Taki hafu, omwezi 5 ya novembre, basi ye mwezi 26. Azali. Eya hafa Président Azali. Ahmed Abdallah Abdurahman. Eya pvo udjoka umdunga mwezi wa novembre unu ndo. Na mdo adhani amina. Amina. Omwezi unu udjoka umdunga ndo. Amina. Omwezi unu tsena wa novembre, rihundrwa rikafa kuwa ukaye mufti wahatru Said Mohamed Abdurahmani hafu, Mngu na mrehemu. Basi ye udjoka umdunga omwezi unu ndo. Amina. Apvo si ukaza ye alam tara. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم نجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Haizo mwezi wa novembre, Azali. Amina. Haizo watukufu, e manifestation yatru nge kaza pvanu. Na umwambiyani uka ze djuwa zahatru Mwenyezi Mungu hazirenge, Azali hahisa ha. Kamgwa benzi, ndarudjo urunga le djimbo la twaifa, watukufu, mawatwani wa Komori, nasi ngaridjo uvuna ndro. Ya salama, ya salama. Eni yaka pvanu naredjeyi haraka wakati udja. Naridunge le djimbo la twaifa watukufu. Bismillah. Tsika handza nitowe information mbili. Ntsidjo zidiwaza. Information ya ndani ndjo mwambiyani ndo ukaya ngasina ye tombola. Ikao wendji wahatru wesa warenge. Yapvo ngamwandzo nambe ko wabaki, wapvese haraka raha ze tombola zinu zidjahisa. Haraka haraka wahondre Docteur Halid, e mahala liyo warenge raha zidjahisa ka wendji wesa warenge. Tsika handza nimwambiyeni tsena, ukaya ye mfumbili, ukaya ye mfumbili kabili, ye collectif ya Paris, ikao mdjo kende collectif ikao kendesao ye mandalano yanu. Collectif ikao ngi harumwa ze mbwana, membre wahe FTD, waliona ze mbwana zinu, watsuparo zirantsi, ngwaona le bundjilio lahao, la hudja wahedje zikao rasmi zahao, ye mfumbili idjao, harumwa ye adresse inu. Ele bundjilio ngalidjo kaya 16 au 18 avenue Lénine, métro Asnières-Gennevilliers, yo nde terminus, le dimanche 25. Apvo, e ma sympathisants, e ma membres actifs wahe collectif, ngaridjo uhondrana le 16, 18 avenue Lénine, métro Asnières-Gennevilliers, ye terminus, ye mfumbili, ili hudja, yo nde ligne 13. Le bundjilio ilo ngalidjo ubadi, ngalidjo urenga ye place yahe manifestation yahatru. Yaani, apvo narone apvo 13 heures, rihentsi ndrongoo zikao zahatru rasmi, ile collectif izidi uhendelea mbele. Na yeshe collectif ya Paris, na yeshe mawatwani wa Paris, ikao no wananyao walo harumwa midji miradjina ngwendesao ze mbwana zinu. Hata apvo ngaridjo udunga le djimbo la twaifa, na umba Mungu mredjeyi harumwa malaho yahanyu.